Madik kitai ke benama Ki bisi ngirumka Bujang Pegari siti jerita uhh ke diberi iya nama Digagai Indu Antu. Nya icha anchi ditek ngagai indu antu ngagai nya alah lari ke nya. Ba aram aku mai kitai mendingka jerita baka ni ke iya tu legi enggau bala kaban iya tadi nya ke benung nginti nya tau digagai indu antu nya. Au, au dinga manah au ku nusi kitai. Emm nyadi cherita tu semak menua kami din weh nyadi ba din deh semak lapo din. Au te endur tadi nadau da padah ke nyau. Seduai petunggal aki enggau aaa nama petunggal tadi chai tadi duai gawa ba ladang sawit enggau apai iya. Baka selama. Urung pukul 4.30 lemai ke nya, iya enggau betunggal sigi pulai gawa. Pengudah ke datai di rumah lalu ngintu diri nama semua mandi penemu semua udah makai. Nya lalu betunggal tadi mai nginti laban betunggal tu tadi deh teringat ke bisi siti pegung umbas ke pemesai ka. Au. Maya iya ngingat ke pegung tadi ketegal keduai suah nimbak ngiga lauk ke dalam kampung kin selalu mansa nya. Nya utai ka tapat ke iya dibai iya nya tadi. Aaa udah besikap apan nama semua keduai tadi pan lalu bejalai ngelawa pegung nya kia. Umbas iya penyauh ga wai ti baka kitai nginsap kira bisi dua batang ruku insap nya men tadi baru datai kia. Nyadi seduai tadi mai ukui. Au ambi ke bisi enggau seduai akin. Laban ke balat baka babi tu ai enggau payau de mai senapang ke nya tadi engka te bisi ayan babi sebelah nya lagi ambi nyamai ngachit ke pia ku ati iya. Datai meh seduai ba pegung tadi laban ke repa pegung nya nang sigi nadai di keti nya diintu tepas orang. Seduai empu enda nemu pegung sapa nya nya tadi tang. Au meda te te manah na ga pegung tadi nya lalu tebas tebas kupas duai iya ami ke bisi endur duai nginti. Aaa pengudah meh ngupas pegung tadi belabuh meh seduai nginti mayuh diri ikan weh ulih duai nginti laban ke bumpan ke belut de. Laban meda gaya ari gamal pegung nya nadai kala ne orang nginti nadai kala dintu orang nya mih ikan nya mayuh. Au macam. Au ikan keli bisi tuman bisi menya tadi udun bisi. Nyu malam dari duai laban ku bisi mai pichit kira bisi urung pukul lapan malam ke nya. Benung nyinuk duai nginti. Au peda tukui wai ngekus ah ari tisi. Bisi ku ukui iya ke tadi ke benama Pemaun tadi enggau ukui ke benama Kapas tadi lalu nyalak enda ngetu-ngetu. Nyalak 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 iku duai engkilung lalu lari ngagai raga seduai iya. Au iya alit ati seduai meda wai. Nama ke bisi ukui enta nemu lari tadi tadi meda te bendar nya ke nyalak. Laban ke seduai iya bisi mai lampu tadi duai dia betunggal ku nama chain tadi ngabas nuru ukui ke nyalak nya. Engka te bisi jelu babi ni payau kini ayan dia tadi ku ati iya. Oh nama kin tadi nganti ja meh nyedia tadi. Bendur dulu nginti sambil agi ngulur ginti de. Uma seh pengelama betunggal tadi. Nadai dep peda laban ka nyidi ngabas te nya duai. Au sambil tadi kin tadi sereh nganti ka datai nenggau kiba nenggau kanan nenggau tengah nenggau belakang meh nya tadi de. Nyadi senapang sigi nadai dileka ka nya. Sigi meruan senapang ti enggai ke bisi tengenyit utai pansut lagi lalu meletup senapang nya kena nyaga diri duai. Emm benung ke nengau nengau ti dia tadi dia iti peda ke bisi ayas chelum au ba tengah ai nya dia. Tang enda mih nemu enda kiruh ke utai nya laban suah bejalai dalam kampung puang. Ba tengah tengah ai. Bisi utai ayas chelum dipeda iya berupai amai. Tang enda nemu nama utai meh tadi tu ai. Au pulai ngagai cherita petunggal ke benama Chai tadi tu ai laban tunggal tu tadi ngabas utai ke salah ukui ne tadi dia iya tepeda ke dia iya tedinga ke bunyi resis ai terjun. Au lalu tepeda ke baka bisi lampu kelita baka kena orang kelia nya wai nemu tak lampu temaga nya dau ai. Aaa dia iya lalu nyubok endur lempu tu lampu keti nya temaga nya peda iya tadi wai. Pemua mua sai nyubok nya dia tepeda ke bisi tegi ku indu. Panjai buk mua sida iya wai enda ulih dipeda laban beras aaa benung bebasu ka gari sereta mandi ba ai sungai ke didinga iya tadi tu wai. Au. Leka jaku sida tiga apa-apa sega nentu dinga bisi je bunyi bejaku tang enda nentu dinga. Jam maya nya nyu kira iya urung pukul sepuluh malam petunggal ne tadi bisi main jam. Belabuh ati petunggal tadi wai enda nyamai au lain asai ati iya. Bulu pala bulu nyeregu au bulu pegu nyeregu wai. Udah datai dia petunggal ne tadi sama enggau meda bisi orang mandi tadi wai. Aaa dia petunggal iya enda bebah mai iya pulai. Bau sikap ke barang ginti apan nama semua seduai perlu bebai bai pulai. Benung ba rantau jalai seduai ke pulai ne tadi kira ke bisi meh sepuluh kali nyingkang nya tadi wai dia meh datai ngenyit ribut balat au ninga kayu patah labuh ari atas nyin. Aaa udah keribut balat ne tadi. Aaa ku ti nya udah ngetu dia meh seduai tunggal iya. Tang ninga munyi utai ari keti nya resis ai ke dinga duai tadi ke endur indu mandi tadi wai. Tang ninga munyi nyawa indu nyabak ketawa ne tadi. Bisi mega duai nyium bau rengut ne tadi wai. Ukui seduai iya nadai nentu ka dulu nadai nentu ka dudi. Nyau bejalai tengah-tengah duai ngembing-ngembing betis duai tadi wai. Nadai berani ukui duai tadi. Emm nama deh duai bejalai. Bejalai seduai tadi wai nadai malik ke belakang. Au bunyi utai nya tadi nyau nadai agi dinga seduai. Dia maya meh seduai deka meraka ai laban ke bisi titi tauka batang duai. Dia iya. Aki enti laban ke dulu nengau ke mua kin benung nengau ke mua dia tepeda kinu antu buk panjai wai bediri ba seberai nyin duai enti betengah tengah ai nya benung betiti ke ti inem nya uhh titi nya tadi ka kin duai ka seberai kin uhh nama deki lalu teduduk duduk duai laban ke iya ke ba mua tadi tu eh nama. Tunggal enti wai lalu meletup ke senapang iya tunga ke mua kin. Nyi laban bisi meh senapang duai tadi duai. Dia meh seduai enda bapai enda bindai lalu ukui diberap nyau ngelari kediri nadai malik ke belakang agi tuju aja meh ke mua kin peda duai wai datai tengah jalai besai baru seduai lantang seput laban udah datai ba jalai besai semak rumah sida iya. Benung seduai bejalai nuju ke rumah kin. Au sambil nyuluh nyuluh tai ke sebelah nya tadi enggai ke agi bisi utai nya nitih tu ai. Aaa benung ti tu nyuluh nyuluh tai dia dia peda ke baru ke wai indu antu nya tadi tang sekali tu nyelai udu baju ke burak tadi abih balut darah meletup baru ke senapang petunggal nya tadi wai kedua kali tadi. Au sambil pejam keleka mata tadi seduai belanda ukui sigi berapi nadai ngira agi mati mati menya tadi au asal bulih nyelamat kediri pia ku ati duai iya. Emm udah datai da rumah baru ati duai lantang udah datai da rumah laban lalak da bai belanda dia kati nama nya lalu tama ke bilik ukui lalu engkah ke beruai menya tadi duai au. Udah nyedia udah ngingkas ke semua barang nyimpan semua utai penama semua aaa nuchi kaki penama semua seduai lalu tinduk nyadi petunggal ke benama kati mechai ne tadi enda pulai ke bilik sida kin lalu tinduk nguki dia seduai bela ngali diri ba dapur dia tadi. Tinduk au kira bisi dini hari dalam dia ki tadi lalu mimpi wai. Tepeda ketiga iku indu ke mandi dia tadi lalu madah. Endur seduai dek petunggal dek nginti nya tadi kira ke endur seduai dek petunggal dek nginti nya tadi kira ke tanju lalu kami nya lalu senayau chelum nya tadi ke peda nuan ba tengah ai tadi nya kami benung ka nurun ke pendai. Lalu endur petunggal dek ke nilik kami maya kami mandi tadi pendai kami. Laban mai kami ngagai seduai dik ketegal petunggal dik. Udah nilik kami mandi lalu mai kami ngagai seduai tadi laban seduai di nilik sereta meda kami benung mandi. Nya meh kami tadi ngagai seduai ti. Pia ku indu nya wai bejaku. Dia meh kilut dani sereta nanya tunggal iya nama tai dipeda iya maya nya. Dia tunggal nusi semua tai ke udah ke dipeda tadi lebuh iya ke ngabas uhh tai ke bekau jelu dikumbai ke salak ukui tadi tu ai. Uhh dia petunggal iya lalu madah iya enti baka tu nalah enda nyediaka piring tua kena tua ngampun. Ku utai nya majak ngachau tua. Enti tua ngampun nadai agi sida deka ngachau tua. Sida nemu tua minta ampun. Tua meh salah deh. Manah tua enda diulih iya tadi. Uji tua diulih ti enda pechuma tua mati. Pia ku petunggal ni wai madah ngiki. Aaa nama pagi nya udah duai ngaga piring ampun duai pelukia baru ga. Au pengudah datai dia tadi. Dia meh seduai lalu ngengkah ke piring lalu bejaku bebiau penemu semua ngena manuk madah ke diri minta ampun meh nya tadi wai. Tembu nya tadi sebedau pulai dia petunggal iya enda puas ati laban ke pemuas ke ngelama tu seduai mansa nya nadai kala ninga munyi resis ai terjun nya duai. Sekateng sebedau duai pulai tadi dia meh seduai iya. Sama deka nentu ke amat bisi enda munyi resis ai terjun ke dinga duai malam tadi nya wai. Au kia meh duai tadi nuju endur nya sekali dau datai duai dia nadai ke duai meda ai terjun nya dia. Tang seduai iya nyu kia nyu nang kesap mata au mulut tadi nyu rangap rangap. Meda endur utai ke didinga duai ke bisi meresis ai terjun tadi nyu ukai ai terjun. Tang meh tadi nyu pendam orang wai dia tadi wai nyi nya ke didinga duai meresis ai terjun tadi nemu tependam orang tadi duai. Aaa nama meda ti pekenya tadi seduai perlu pulai. Nyentuk ke sehari nya seduai sigi nadai kala kiya agi. Enti enti maya nimbak mansa nya sigi mansa tang nginti sigi enggai dia agi laban nedah nemu nya sigi ukai kati nya pegung sengapa bisi orang ngibun patut meh pegung nya tadi repa nadai orang ngintu engka orang empu pegung nya nemu duai engka seduai aja kena nemu nya duai nginti dia au pandak sereta kitai sekali tu ne wai abih wai sereta kitai nye. Ila aku nusi kitai jerita baru au tu tadi bekaul enggau jerita madi kitai ke benama Ki tu tadi enggau petunggal iya nginti ba pegung kumbai duai nadai orang empu pegung tadi deh. Awan ne ingat ila aku nusi kitai baru nyadi kita nya tadi anang leju anang bansu datai nemuai ngagai channel Tun Raja kitu au. Laban agi mayuh cherita kitai bedau deh pansut ka aku. Belubah-lubah kitai anang irau enda nemu amih cherita Tuan Raja. Ngajar aku nya bujang pegari tauka Tan Sri Tuan Raja anang ningat keep support this channel. Siga semet selalu. Bye bye.